Ареспубликатә аусӡбаратә експертизақәа рзы анаукаҭҵааратә институт хықәкы хадас иамоуп ҳтәылауаа рзинқәеи рхақәиҭреи аҳәынҭқарратә интересқәеи рыхьчара, аусӡбаратә експертизақәеи аексперттә ҭҵаарақәеи рымҩаԥгарала. Аиубилеи азгәазҭо аусбарҭа иазааԥсо зегьы дрыдныҳәалеит Аԥсны аиустициа аминистр Анри Барцыц. На протяжении 30 лет мне представляется, что вы являетесь геологами правды. Ведь правду очень часто приходится отыскивать. Ваша служба, ваша работа, ваше призвание направлено на то, чтобы обеспечить справедливость. И в этом контексте вы всегда проявляли любовь к своей профессии, любовь к своей родине, высокий профессионализм. Я хочу поблагодарить вас за многолетнюю работу и пожелать вам успехов во всех ваших начинаниях. Аусбарҭаҿы имҩаԥырго аусӡбаратә експертизақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аекономикатә, аалыҵтә, адгьылтә, адокументқәа ртехникатә уҳәа експертизақәа. Несмотря на сложности, характерные для этапа становления института, благодаря высокому профессионализму его коллектива удалось не только успешно развить практику судебной экспертизы, но и внести весомый вклад в обеспечение правопорядка и законности в стране. В сложное послевоенное время институт, опираясь на поддержку Минюста Абхазии, сумел доказать свою состоятельность, став одним из ключевых звеньев в правовой системе нашей страны. Следует отметить, что все виды экспертиз, проводимые в институте, отличаются высоким качеством, с применением современных методов и методик, а также строгим соблюдением требований законодательства и нормативных актов. Ареспубликатә усбарҭа аиубилеитә еилатәара аҟны Урыстәыла аиустициа аминистрра адныҳәаларатә шәҟәы иаԥхьеит. Благодарю вас за укрепление сотрудничества и плодотворное взаимодействие в решении общих задач в рамках заключённого между нашими министерствами соглашения. Хотел бы пожелать вам, а также руководству и работникам Республиканского института профессиональных успехов и дальнейшего развития. С уважением, исполняющий обязанности министра юстиции Российской Федерации Евгений Захарчук. Ареспубликатә аусӡбаратә експертизақәа рзы анаукаҭҵааратә институт аԥҵан анҳәа 10995 шықәса рзы. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аусбарҭа аусура ашьақәгылара иазааԥсон ҭакԥхықәрала уи иазнеиуаз анапхгаҩцәа. Абри аинститут аԥҵара иуадаҩын, избанзар аибашьра ашьҭахь ауп иара ҳара ҳминистерство алшарагьы даара имаҷын, аҳәынҭқарра алшара маҷын. Иара убри аҵара азыҳәан ашьҭра, ауаа рыԥшаара, рдәықәҵара, насгьы иԥшаатәын. Даара аџьабааӡа лбеит са схаҭыԥуаҩ Людмила Платоновна Хурджишвили. Даара аџьабаа ибеит аинститут аиҳабы усҟан иҟаз Георги Амиџьба. Аха абас ҳамчқәа зегьы еидҵаны иҟаз иҳалшоз ала, ҳәара аҭахума, даара дҳацхрааит усҟан Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Владислав Гәлиа-иԥа Арӡынба, абри абас ҟаҳҵоит ҳәа аниасҳәа, исылшо ала сшәыцхраауеит ҳәа даара дҳацхраан зегь ҟазҵаз. Абри алшарақәа маҷын, усҟан апроблемақәа, аибашьра цон, аибашьра еилгеит ҳәа иԥхьаӡан, аха аибашьра есыҽны ицон, избанзар аҳәаахь ауаа дәықәҵоит. Иаатәын, алшара аҳәынҭқарра иамаӡамызт, аха уаҵәтәи амш ҳәа ихәыцны иҟаҵоу усуп абри. Иахьа ишыҟоу жәбоит, амаруга ҿыцқәа рымоуп, иахьатәи адунеи аекспертиза аганахьала ишьақәгыланы иҟақәоу абзиарақәа зегьы арахь иааргоит, аспециалистцәа аус зуа иахьа рдырра, ҳәара аҭахума, иаҳа иҳаракуп. Ҳара усҟан аҵара азыҳәан идәықәаҳҵон Урыстәыла, Ростов, аха убригь рыдыркылара азыҳәан ҳрыҳәон, иахьа убри аҩыза аизыҟазаара Урыстәылеи ҳареи ҳамоуп, зегь рыла иҳацхраауеит, амаругақәа абыржәы ироузгьы убырҭ ирырҭеит, аҵара дырҵоит зегь рыла ҳаспециалистцәа, уи ҳәара аҭахума, даара игәырӷьатәуп ҳәа сгәы иаанагоит са, аусура азыҳәан, аӡбаҩцәа рзыҳәан, еилызкаауа, амилициа аганахьала аус ҭызҵаауа рзыҳәан, зегьы рзыҳәан аус дуӡӡоуп абри аинститут шаҟа ибзианы аус ауа. Аныҳәатә еилатәараҿы акыр шықәсазтәи аусуреи аусбарҭа аҿиареи иазааԥсоз ԥасатәи аиустициа аминистрцәеи аинститут иахьатәи аусзуҩцәа гәыԥҩыки аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Убасгьы иҟоуп класстә чынла ишьҭыху. Амра Зарандиа-ԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.